Ben çıkıyorum Derya. Gitme. Biraz daha kal. Bana kalsa sabaha kadar kalacağım da. Çok zor günler bizi bekliyor Derya. Benden nefret edeceğin günler uzak değil. Tamam. Sağ ol. Kaç kız gönderdin? Tamamdır. Buldun mu? Zekeriyaköy'de bir villada kalıyormuş. Komutanım, eğer müsaade ederseniz ben de bir suyla konuşabilir miyim? Konuş tabii. Nazlı da hala yanındadır. Ateşi soracaklardır. Hep birlikte sağ salim döneceğimizi söyle. Anlaşıldı komutanım. Sağ olun komutanım. Feyzullah mı? Bilmiyorum ki. Alo. Boncuğum. Feyzullah, nasılsınız? İyiyiz Boncuğum. Ben kısa bir sesini duyayım dedim. Ateşten haber var mıymış? İyi yaptın. Biz de Nazlı ile oturuyoruz şimdi. Kızın içini yiyor. Ateş abiden bir haber var mı? Bir şey yok Boncuğum. Hep beraber sağ salim döneceğiz. Karabatak komutanım operasyonda ama iyi. Bir şey yok. Sen Nazlı'ya söyle korkmasın, tamam mı? Boncuğum ben seni sonra arayacağım. Konuşuruz. Tamam, seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum Boncuğum. Dikkat et kendine. Ne olmuş? İyi mi Ateş? Nazlı, şimdi Ateş abi gizli bir görevdeymiş. Ama iyiymiş. Feyzullah sağ salim döneceğiz merak etmesin diyor. Of! Yasu, hiç bu kadar uzun süre sesini duyurmadığı olmadı bana. Ya ben biliyorum Ateş'i. Ne yapar eder arardı beni. Kesin bir şey oldu ya. Kesin bir şey oldu bana söylemiyorlar. Nazlı. Artık biraz olumlu düşünebilir misin? Onlar döneceğiz diyorlarsa dönecekler, tamam mı? Dönecekler. Tamam. Ne oldu, ne istiyorsun? Siz genelde altınıza işemeyi tercih ediyorsunuz, biliyorum ama bizde işler öyle işlemiyor. Tuvalete gitmek istiyorsun yani. Ne kadar zekisin lan sen? Niye harcıyorsun oğlum kendini buralarda? Ne oluyor burada? Nedir bu gürültü? Tuvalete gitmek istiyormuş efendim. Yapsın altına. Tamam. Ya da alıp götürün. Bir de bunun pisliğiyle uğraşmayalım. Yok değil mi Ateş'in görüntüsü hala? Henüz yok. Ateş bu. Orada. Görüntüyü aldık. İşte bu. Sonunda. Haber verelim mi Özel Kuvvetler Komutanlığı'na? Vereceğiz. Önce gerekli birimlerle paylaşalım görüntüyü, sonra haber vereceğiz.
askeriniz burada değil öyle mi? Bakalım şimdi ne halt edeceksiniz? Sen niye uzak kaldın öyle? Ben gidebilir miyim? O nereden çıktı öyle? Kız acemi yeni başladı da. Otur şöyle. Ya kalmak istemiyorum burada. Gitmek istiyorum. Bir yere gidemezsin. Bırak kolumu ya. Gitmek istiyorum. Zorla tutamazsınız beni. Alın şunu. Ya bırak. Yürü. Ya hayır. Dokunma bana. Nereden buluyorsun bunları? Kusura bakma abi, bu da bizim ayıbımız olsun. Abi. Niye döndün hemen? Ne haber İrfan? Keyfini kaçırdım ama. Bir yanlış anlaşılma oldu. Sami seninle anlaştığım uyanmış. Bana da numara çekti. Yo, eminim öyledir. Bunlar bir şey yaptılar mı sana? Yok canım. Sadece muhabbet ediyorduk. Değil mi kızlar? Zaten Ejder'in kızları. Ejder'in kızları. Senin mi kızlar? Hı? Çök lan yere. Çök lan yere. Çök! Bu ülkede her gün onlarca kız senin gibi sapıkların kurbanı oluyor. Öldürülenler, tecavüz edilenler, dayak yiyenler, taciz, hakaret, tehdit. Her gün. Suçlusu ben miyim abi? Sensin lan. Sensin lan. Senin gibi aşağılık herifler. Özür dileyeceksin kızdan. Özür dilerim. Daha yüksek. Özür dilerim. Yok, öyle olmaz. Sürün, ayaklarını kapanarak özür dileyeceksin. Dediğimi yap lan! Sürün. Özür dilerim. Senden ve tüm kadınlardan özür dilerim. Söyle. Senden ve tüm kadınlardan özür dilerim. Dünya üzerindeki her kadından, her genç kızdan, tüm kadınlardan özür dilerim. Söyle. Dünyadaki tüm kadınlardan, tüm genç kızlardan, bütün kadınlardan özür dilerim. Siz çıkın. Kal orada. Gelelim diğer meseleye. Otur bakalım. Sizin bu aldığınız adam Kopuk. Beraber 20'den fazla operasyona çıkmışızdır. Gözü kara adamdır. İyi askerdir. Ailesini Bosna'da bir katliamda kaybetmiş. O yarım delilik oradan. Her şey bir yana İrfan. Ben bu adamı çok seviyorum. Benim için seve seve canını verir. Şimdi sana iki seçenek sunuyorum. Ya onun yerini bana söylersin, ya da beyninden koltuğa nefis bir desen çıkarırım.
Cahit aldı onu. Sizin şu uyuşturucu işi yapan mı? Adamına da uyuşturucu vermişler. Ne? Evet. Nerede? Söylersen beni öldürecek misin? Elbette. Söyle. Yavuz, bana bir şans daha tanısan. Söyle! Bir yedek parça dükkanı var. Orada tutuyorlar onu. Emin misin? Evet. Bu kez %100 eminim. Doğru söylüyor. Bu tavrın hoşuma gitti. O yüzden seni hemen öldürmeyeceğim. Ama bir şartla bana bir iyilik yapacaksın. Seve seve. Seve seve yapacaksın. Usta kopuğu buldum. Gidiyorum. Vatanım, bayrağım, bayrağım. Ne oldu? Devamı gelmedi mi? Adın ne senin? Ha? Bilmiyorum. Sana müzik açayım mı? Ha? Koparız birlikte. Bak geliyor bak. Bayılıyorum bu DJ'ye ya. Bayılıyorum böyle. Anlatamam sana. Şişt, kız getireyim mi sana? Koparız ha birlikte burada. Vallahi ama elleri göreceğim. Ellerini mi görmüyorsun böyle? Ellerini görmem lazım. Ha? Şişt. Kop. Ama kopman lazım. Hadi. Eğleniyoruz diyorum sana. Hadi. Bu davetinizi neye borçluyuz acaba? 24 saattir üstünüzde tutulan bir askerimiz için buradayız. Başçavuş Ateş Acar. Bu konuyla ilgili gerekli açıklamayı dün yaptık. Askeriniz bizim üstümüzde değilmiş. Buraya bunu duymak için gelmediğimizi herhalde siz de çok iyi biliyorsunuz. Konuyu İstihbarat Teşkilat Başkanlığı adına bir ekibimiz inceledi. Ellerinde hiç de hoş olmayan deliller ve bilgiler var. Buyurun Sayın General. Sizi buraya rica etmek için davet etmedik. Gerekeni hemen yapmanız adına davet ettik. Askerimizi derhal serbest bırakın. Siz bizi tehdit mi ediyorsunuz? Biz tehdit etmeyiz. Harekete geçeriz. Ve şunu iyi bilin ki o görüntüler elimize ulaştığı anda harekete geçtik. Çok geç olmadan siz de aynısını yaparsanız iyi edersiniz. Yoksa? Yoksa gerekçeleri sizin tarafınızdan üretilmiş bir müdahale ortaya çıkar. Bunun anlamı da bellidir. Anlıyorsunuz herhalde. Tek bir askeriniz için bütün bunlar. Evet, aynen öyle. Ne mutlu ki bir tek askerimizin canı için taş üstüne taş bırakmayacak yüz binlerce askerimiz ve onlarla beraber 80 milyonluk milletimiz var. O yüzden bir daha düşünün. İnanın kazansı çıkmayacaksınız. Derya nasıl oldun? İyiyim ben. Sana bir haberim var. Kopuğun yerini bulduk. Buldunuz mu? Nasıl? İstanbul'da ne kadar kamera varsa taramışlar. Yaşlı bir adam kopuğun tarifine uyan birini gördüğünü söylemiş. Kontrol ettik, doğru gibi. Tamam Derya ben de geleyim oraya. Olmaz Yavuz. Senin ne işin var? Derya, kopun psikolojik rahatsızlıkları var. Bir arıza çıkarır, bir şey yapar. Tamam, ben hallederim. Derya bunu bana yapma. Adres ver geleyim. Yavuz. Derya diyorum. Vermesen de bulurum. Tamam ama hiçbir şeye karışmayacaksın. Memur arkadaşlar işini yapacak. Tamam söz. Kopun yanında olayım yeter.
Adın ne senin? Bilmiyorum. Hangi yıldayız? Bilmiyorum. Güzel. Oldu bu. Bunun kafa gitti. Bir aydan önce de gelmez. Abi, bir adama o kadar şişe içirilir mi ya? Yaşaması bile mucize. Oğlum, bana kalsa şimdiye çoktan ölmüştü. Ne anlatıyorsun sen? Bana bak, benim şimdi çıkmam lazım. Sen bununla ilgilen, tamam mı? Tamamdır abi. İyi eğlenceler. Komutanım. İşte bu be. Beyler, ateş içeride belgelendi. Hazır olun, içeri giriyoruz. O kadar uzun boylu değil albay. Sizi son kez ikaz ediyorum. Askeriniz yok burada. Defolup gidin buradan. Burası sizin üssünüz. Bu da benim askerim. Size 1 dakika müddet. 1 dakika içinde eğer askerim dışarı çıkmazsa olacaklardan biz sorumlu değiliz. Yedi kişi mi alacaksın askerini? Dene ve gör. Ah siz Türkler. Hep bu dik başlı tavrınız yüzünden kaybediyorsunuz. Yapayalnız kalıyorsunuz böyle işte. Haklısın. Türk olmak zordur. Çünkü dünya ile savaşırız. Ama Türk olmamak daha zordur. Öyle mi? Nedenmiş o? Çünkü Türklerle savaşırız. Ay sizin Allah'ınıza kurban be.
Şimdi tekrar say istersen. İçeri. İçeri. Çabuk içeri. Gelin içeri. Gel. Komutanım, bunlar Karabatak'ı kaçırmaya kalkışmasınlar. Üstün etrafına bir bakalım. Belki başka bir çıkış vardır. Allah kahretsin. Kahretsin. Herkes yerlerine. Emirleri bekleyin. Buyurun efendim. Şimdi Türk yetkililerle görüştüm. Ellerinde bir Türk askerini bulundurduğumuza dair delilleri var. Çok kararlılar. Girecekler üsse. Yaptığınız hata savaş çıkmasına sebep olacak. Çıkarın oradan o askeri. Derhal. Basın efendim. Neler oluyor? Daha ne olsun? Adamlar bir asker için bir ordu yığmışlar kapının önüne. Alın götürün. Türk askerini alın götürün buradan. Tamam. Tamam, ben hallederim. Dragan, ne yaparsan yap burada değil. Anladın mı beni? Ne yaparsan yap burada değil. Şimdi al götür Türk askerini buradan. Hadi defol. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Havada, karada, çatakta, batakta, denizde, her yer. Arkada beyaz bir minibüs var. İçi patlayıcı dolu. Al bunu minibüse koy. Uzaklaşın buradan. Türkler peşinize takılacaktır. Dikkatli ol. Mesafeyi iyice açtığına inandığında, uzaklaştığını anladığında durdur minibüsü, in. Bekle. Askerler minibüsün etrafına geldiklerinde patlat. Hepsine bir ders vermeden bunu öldürecek değilim. Tamamdır Dragan. Hadi. Yaklaşıyorlar. Çok yaklaşıyorlar. Çıkarmadılar mı hala şu Türk askerini buradan? Çıkarmak üzereler komutanım. Efe burada kal. Çaylak Yiğido. Aşık.
Komutanım, kamyonetteler. Karabatak komutanın içinde, Şeroda yanında. Fethi, ateşi üstten çıkardıklarını hemen bildir. Birliklerimizin kademeli olarak geri çekilmesi lazım. Emredersiniz. Hadi gidiyoruz. Bas Keşanlı, bas! Sayın savcım, siz burada bekleyin. Biz şimdi operasyonu başlatacağız. Tamam, bekliyorum. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun sayın savcım. Şimdi içeri giriyorlar. Birazdan çıkarırlar. Derya, ben de gireceğim. Saçmalama Yavuz. Ne konuşmuştuk? Zor durumda bırakıyorsun beni. Ya bir şey olduysa? Olmayacak. Kaçırılan şahsı bulduğunuzda sakın müdahale etmeyin. Anlaşıldı sayın savcım. Ne oluyor lan? Oha! Krize girdi bu. Çok bile dayandı. Şimdiye kadar ölmüş olması lazım. Peki ne yapacağız şimdi? Ne bileyim, hastaneye götürecek halimiz yok ya. Bırakalım gebersin gitsin burada. Senin ne işin var burada? Hiç. Öylesine uğradım. El kadar bebe. Saklan saklan. Nereye kadar? Geç otur şöyle, geç. Yorgun görünüyorsun. Akşam iyi geçti herhalde. Sorma, fenaydı. Kalbine dikkat et ama. Neyse biz devam edelim. Şimdi bu Yavuz denen arkadaş paraları buraya getirecek değil mi abi? Eşek gibi getirecek. Adamı için her şeyi yapar o. Ulan bunlar resmen çete ha. Çete biziz Tarık. Lütfen.
istediğin resmen intihar. Yanlışın var İrfan. Bu istediğim senin için en şerefli ölüm. Eğer yapmazsan bu gece aleminin fotoğraflarını bütün yer altını sızdırırım. 2 paralık olur ismin. Ailen, çocukların sokağa çıkamaz. Yapma Yavuz. Seçme şansın yok. Ya adam gibi dediğimi yap ya da rezil olup Sami'nin ellerinde geber. Sende bir şeyler var İrfan. Sami abi, iznin var mı? Bak. Efendim? Polis mi bastı mekanı? Ne diyorsun oğlum sen? Nereden bulmuşlar? Gerizekalılar. Ne olmuş? Yavuz'un adamını tuttuğumuz mekanımızı basmışlar. Benim mekanımı nereden biliyor polisler? Lan Allah'ın delisi ne oluyor? İrfan abiniz Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Sen söyledin değil mi? Başka çarem yoktu. İrfan abi, indir silahını. Vallahi karışmam. İndir o silahı. Yavuz'um, hepinize selam var. Alan temiz. Güvenlik sağlandı. Kopuk. Oğlum iyi misin? Kopuk duyuyor musun beni? Kopuk iyi misin? Ne olmuş buna? Uyuşturucu vermişler. Ambulans çağırın hemen. Emredersin Sayın Savcı. Kopuk. Ambulansı arayın hemen. Kopuk duyuyor musun beni oğlum? Sen kimsin? Hiç iyi görünmüyor Yavuz. Kopuk. Kopuk ne yapıyorsun? Kopuk ne yapıyorsun? Bak görsen birazdan nasıl geberteceğim arkadaşlarını. Alo Dragan. Arayı iyice açtım. Tamam. Patlat hepsini. Ben seni aldıracağım. Tamamdır. Görüşürüz. Siz kimsiniz? Ne yaptınız bana? Benim. Yavuz komutan. Kopuk.
Sarı komutan ben, kopuk. Sakin ol. Bak, kopuk. Kopuk, beni dinle. Seni vurmak istemiyorum. Ama Derya'yı bırak, hadi. Ne verdiniz bana? Biz bir şey vermedik kopuk. İyi olacaksın, merak etme, hadi. Ben sana inanmıyorum. Benim arkadaşlarım öldü dağlarda. Kopuk, kopuk bak. Bak. Bak ben indiriyorum silahımı. Bak indirdim. Hadi. Hadi. Hadi konuşalım. Hadi indir. Ben buradan çıkacağım. Bu kızı da öldüreceğim. Kopuk sakın. Sakın kopuk.
Ateş! Karabatak! Hadi. Ateş! Ateş! Komutanım. Karabatak! Ateş! Tamam. Tamam, silahını bana doğrult. Kopuk. Hadi silahını bana doğrult. Hadi. Yeter!